Entathakusa wangijayivela kamnandi, wangijayivela kamnandi. Entathakusa wangijayivela kamnandi, wangijayivela kamnandi. Entathakusa wangijayivela kamnandi. Sanibonani bazalwane, ninjani? Igama lami nguSheldon, ngiphuma le koMnambithi e-KZN. Bazalwane, ngithanda nje ukunikhombisa into engajwayelekile. Ngumfana weNdiya, ngina 18 bazalwane, ngikhuluma izulu phaqa ngathi ngasincenye ebeleni. Ngoqala ngokuyihasha ngukhabazela ungiza ngamavovo gcobeka ihlanto khanye emasisweni indoda ebudla ngayo impilo ijama inyamazana ugubhela bathi imlola ngalala umuntu induno vuka ekuseni ngakhomba ilanga. Ngishelela intombi yomZulu. Ngathi ngigudla ngentaba zesekhahlama ngabona intokazi emhlophe, ngathi gegela gege ntombi zangegela zala abantu zebantu nake intombazane engaqoba inyamazane isikhona sizinsizwa. Ngathi ngona nkomo yayidla inyama bathi ngona.